Herkese merhaba. Bugünkü incelememizde modern terapinin o büyüleyici kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. 19. yüzyılın en büyük tıbbi gizemlerinden birinin tek bir doktorun vizyonuyla nasıl şekil değiştirdiğine ve günümüz psikolojisinin temellerini nasıl attığına yakından bakacağız. Gözle görülemeyen, laboratuvarlarda ölçülemeyen insan zihninin nasıl ilk kez sistematik bir biçimde haritalandırıldığını hep birlikte keşfedeceğiz. Bugün sırasıyla şu konulara bakacağız. Gizemli kökenler, Anna-O ve konuşma tedavisi, derin zihin ve o meşhur buzdağı, görünmez kalkanlar, terapinin adımları ve son olarak Freud'un mirası ve modern eleştiriler. Hemen başlayalım. Birinci bölümümüz, Gizemli kökenler. Yolculuğumuz 1800'lerin sonlarında başlıyor. O dönemde insan beyni laboratuvarlarda ölçülemeyen tam bir kapalı kutu. Düşünün, 1879'da ilk psikoloji laboratuvarı kurulmuş ama genç Sigmund Freud'un o sıralar psikolojiyle uzaktan yakından alakası yok. Biyolojiye fena halde takıntılı. Fakat kariyerindeki asıl kırılma noktası Paris'e gidip ünlü nörolog Jean-Martin Charcot ile tanışmasıyla oluyor. Charcot o dönem histeri adı verilen tuhaf bir durumu inceliyor. Şimdi 19. yüzyıl doktorlarını çıldırtan o gizemi bir düşünün. Karşınızda bir hasta var, kolu fiziksel olarak kusursuz, kaslar sağlam, sinirlerde tek bir çizik bile yok ama hasta kolunu milim kıpırdatamıyor. İşte histeri denilen bu tablo, her hastalıkta biyolojik bir neden arayan dönemin doktorlarını tam anlamıyla çaresiz bırakıyordu. İşte tam burada işler ilginçleşiyor. Freud, Charcot'un bu tamamen fiziksel görünen felç durumlarını veya konuşma bozukluklarını sadece ve sadece hipnoz kullanarak değiştirebildiğini görünce adeta büyüleniyor. Yani ortada fiziksel bir müdahale yok ama zihnin beden üzerinde muazzam bir kontrolü var. Beynin o görünmez süreçlerine dair ilk büyük kıvılcım da işte orada o Paris günlerinde ateşleniyor. Gelelim ikinci bölüme. Anna-O ve konuşma terapisi. Freud Viyana'ya döndüğünde zihnin bu görünmez gücü, meslektaşı Doktor Joseph Breuer'ın bir hastası sayesinde tamamen gün yüzüne çıkıyor. Gerçek adı Bertha Pappenheim olan ama tıp literatürüne Anna-O olarak kazınan bu kadın, konuşma güçlüğü, görüş bozuklukları ve felç benzeri ciddi krizlerle boğuşuyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Ortada yine hiçbir organik, biyolojik sebep yok. İşte kritik nokta tam olarak burası. Doktor Breuer çok çarpıcı bir şey fark ediyor. Anna, geçmişte yaşadığı travmatik olaylar ve bunlara dair hisleri hakkında sadece konuştuğunda o ağır fiziksel semptomlar yavaş yavaş hafiflemeye başlıyor. Bizzat Anna, onun bulduğu o tarihi isimle bu sürece konuşma tedavisi adını veriyorlar. Modern psikoterapinin doğuşu da tam olarak bu keşfe dayanıyor. Hiçbir neşter yok, ilaç yok. Sadece unutulmuş, derinlere gömülmüş anıların kelimelere dökülmesi. Bunun bedeni ve zihni iyileştirebileceği gerçeği tek kelimeyle inanılmaz bir buluş. Üçüncü bölümümüz derin zihin ve buzdağı. Anna-O vakası Freud'a insan doğasını baştan aşağı yeniden sorgulatıyor. Zihnin her zaman aydınlık, kontrollü bir yer olduğu fikrini bir kenara bırakıp akademik anlamda çığır açan bilinç dışı kavramını ortaya atıyor. Temel argümanı şu: zihnimizin devasa, gizli bir bodrum katı var. Hayatımızın asıl senaryosu o aydınlık odada değil, geçmiş deneyimlerimizin, çocukluk anılarımızın ve gizli arzularımızın kararlarımızı sessizce yönettiği bu karanlık bodrumda yazılıyor. 1900'lerin başındaki o genel kanıyı bir düşünün, insanlar tamamen rasyonel ve kendi zihinlerinin mutlak hakimi, Freud ise o meşhur buzdağı metaforuyla bu inancı tam anlamıyla paramparça ediyor. Bizim bilinçli dediğimiz kısım, buzdağının sadece suyun üstünde kalan o küçücük zirvesi. Suyun altında yatan o devasa ve görünmez kütle, yani bilinç dışımız, aslında bizi yönlendiren asıl büyük güç. Tabii dönemin dünyası bu fikre hiç hazır değil. Freud'un 1900 yılında yayımlanan ve rüyaları bilinç dışına, yani o devasa buzdağına açılan bir pencere olarak tanımladığı ünlü kitabı Rüyaların Yorumu, ilk çıktığında resmen ticari bir fiyaskoydu. Rasyonel kontrolü reddeden bu kadar radikal bir fikir, dönemin muhafazakar kitlesi için fazla sarsıcı gelmişti. Dördüncü bölüme geçiyoruz, görünmez kalkanlar. Peki ama nasıl oluyor da aydınlık zihnimiz o bodrum katındaki ağır ve karanlık hatıraları bizden bu kadar uzak tutabiliyor? Bunu görünmez kalkanlardan oluşan kısa bir hikaye gibi düşünün. Zihniniz katlanamayacağı kadar acı bir gerçekle karşılaşıyor, hemen kalkanları devreye sokuyor.
Gerçeği tamamen gömmek için bastırmayı kullanıyor ya da sizi ona karşı kör etmek için inkar kalkanını çekiyor. Bazen de asıl kaynağa öfkelenemediğiniz için gidip masum birinden hıncınızı çıkardığınız yer değiştirme kalkanı sahneye çıkıyor. Bunların hepsi aydınlık odamızı güvende tutmak için oynanan kusursuz hayatta kalma oyunları. 5. bölümümüz. Terapinin adımları. Peki, zihnimiz bu kadar sıkı korunuyorsa bir klinik ortamda bu kalkanları aşıp asıl sorunu nasıl çözeceğiz? Özellikle bizi dinleyen psikoloji öğrencileri için bu süreci adım adım yapılandıralım. Süreç konuşma tedavisiyle başlıyor, ardından yetişkinlikteki sorunların temelini atan çocukluk yaşantıları analiz ediliyor, sonra rüyalar yorumlanarak gizli arzular çözümleniyor, 4. adımda aktarım analiz ediliyor ve son olarak direncin üstesinden geliniyor. Şimdi, bu son adım olan direnç konusu gerçekten büyüleyici. Düşünsenize, hasta terapiye iyileşmek için kendi isteğiyle geliyor. Ama bodrum katındaki gerçekler o kadar acı verici ki hastanın kendi zihni inatçı bir koruma görevlisi gibi davranmaya başlıyor. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçmak için hasta seanslara geç kalıyor, konuyu saptırıyor ve farkında bile olmadan o iyileşme sürecini baltalıyor. Benzer şekilde 4. adım olan aktarımda terapistin elindeki en hayati araçlardan biri. Hasta hiç farkında olmadan terapisti hayatındaki ebeveynlerinin ya da otorite figürlerinin yerine koyuveriyor. Bu ne anlama geliyor? Terapist hastanın çocukluğundan kalma o sorunlu ilişki dinamiklerini tam o anda canlı canlı izleme ve analiz etme şansı buluyor. Ve son bölümümüz miras ve modern eleştiriler. Freud şüphesiz büyük bir öncüydü. Ama teorileri günümüz modern psikolojisinde ciddi eleştiriler alıyor. Biliyorsunuz kendisi günde 20'den fazla puro içen bir adamdı. Modern psikologlar onun her davranışın altında aşırı derin, karmaşık bir cinsel ya da saldırgan dürtü arama takıntısını sıkça eleştirirler. İlginçtir, Freud'a bu yoğun puro alışkanlığı sorulduğunda, bazen bir puro sadece bir purodur dediği söylenir. Aslında bu durum her şeyin de altında o kadar derin bir psikanalitik anlam aramamak gerektiğinin esprili, harika bir özeti gibi, değil mi? Bugün onun mirasına tarafsızca yaklaştığımızda net bir manzara görüyoruz. Modern bilim, onun o katı, bazen bilimsel dayanaktan yoksun ve dogmatik teorilerini haklı olarak eleştirip geride bıraktı. Ama diğer taraftan bilinç dışı, savunma mekanizmaları, aktarım ve direnç gibi o yapısal kavramlar bugün bile klinik terapinin sarsılmaz temel taşları olmaya devam ediyor. Tüm bunlar bizi düşünmeye iten çok derin bir soruyla baş başa bırakıyor. Bütün o modern eleştirilere ve teorilerindeki kusurlara rağmen, eğer 1800'lerin sonunda o tıbbi çaresizliklerin ortasında konuşma tedavisi keşfedilmeseydi ve insan zihninin o karanlık bodrum katına ilk kez inilmeseydi, bugün kendimizi ve davranışlarımızı nasıl anlayabilirdik? İnsan zihnini haritalandıran bu miras, şüphesiz kim olduğumuza dair tüm algımızı sonsuza dek değiştirdi. Bugünkü incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.